zanfan i dor. In ti flèr lamour la pèt an mi zoizo, ti flèr jamalak, mi yèm aou. In ti flèr lamour la pèt an mi zoizo, ti flèr jamalak, mi yèm aou. Bonjour. Bonjour. Ah, kosa ou fé la ? Ah, travèrs. Ah, vni voir, ékout amoin zoué la mizik. In ti flèr lamour. Sa vé dir in ti zanfan lé né. Sa, le frui de momon èk papa. Sé pou sa, la shanson i di, in ti flèr lamour la pèt an mil zoizo. Ou té antrinn éséy konprann sa, ou la ? Ah, malin, mon ti marmay la. Mé ou na rézon, parske i fo ni aprann dan la vi. Sak ni antann nout paran, i fo ni aprann. I fo ni koné kosa i vé dir. I fo ni koné kan sa va dan le bon sans osi. Bien galé, li la pou pléré. Oté, kosa té la fé ti marmay la ? Li lé asi si in galé, li la pou pléré. Ah, bin ou gingn zoué konmsa, alor ? Zis pou akonpagné. Zis pou akonpagné, bin ou zoué bien. Moin nora zamé pansé sa. Bin la ou la fé in ti son la, té gayar. Ah, ah. Ah, bin, lé bon, lé bon, lé bon. Bin, ou koné, é si ni donn aou in ti kou pou éséy fé sa, ou gingn fé ? Ou vé éséy fé, in ? É konm tout marmay, ou la anvi de fé, in ? Sa mèm ? Bon, bin, ma mont aou koman i fé, moin. La, oui, donn amoin sa de la. É ou aprann sa de la. La. Alor, la, banna la mont aou koman i, ou di amoin ou la aprann, ou koné koman i fé in do. Alor, isi, ou mèt out doi isi, la. Non, la, isi. La, sa la, isi. Non, sa la. La, la, isi, la, voilà. Oh, lé dir, in, mon mèr. Voilà, é lot par laba. Sa. É lot, la dsi, isi. La, é sa la, bien isi, la. La, non, non, le dezièm, la. Le dezièm. Lé difisil, la, avèk se ti doi la, lé dir, in. La mèm, la. Voilà. Oui, sa, nou va oir si i fé in afèr, va. Alors, là, sur, Alors, là, là, là et là. Ah, la, le son i vien, sak la, sak lé pa toushé, le son i vien. Lot la i vien pa, in ? Ah, ah, mé mèt bien out doi isi, la. La, la, li lé la, é sa la isi. Voilà. Anvoy ali, tiens. Na in zoli ti son, mé in ti son la pankor arivé, in. Ouais, le doigt. Lé difisil, le doi, in ? É le fil lé in pé dir. É sa, i fé in ti kou konmsa, la. Mèt konmsa, la. Mèt in doi konmsa, épi ou fé isi, la. Voilà. Voilà. La. Ah. Apré, ou travèrs isi. Non, non, le dé, promié mèm. La. Merci pour les conseils, j'espère qu'on va se revoir. Eh ben, de rien, c'était avec plaisir, mon petit. Allez, on se retrouve. Ouais. Allez, va. Eh ben, moi aussi, je vais partir à la maison, alors on va chanter ça. Allons les amis, faut partir. Allons les amis, faut partir. Ou néna manzé pou le vant, é la mizik, manzé pou le kèr. La tête pleine des chansons et le cœur plein de souvenirs. Au revoir les amis.